Cejna serê salê kevintirîn cejna Êzdiyan e. Dikevêta çarşemba êkê meha Nîsanê bi hejmara rojhilatî. Kevnatiya wê di zivirê de destpêka afirandina kênyatê. Demê padşayî dur ji nûra xwe nijandî û ax û av û ba û agir jê peyda kirîn û kênyat pê afirandî. Her wisa dibêjne vê cejnê cejna Tawsî Melek an ku Melekzan. Dibêjne çarşemba roja cejnê çarşemba sor. چارشنبه قالك مقدسة، چارشنبه قالك شيرينة، هلا هلا بسطة، هلا هلا باتفاقي، هلا هلا بتبعي، مشاباش بأمانة هادية. Ev cejna destpêka sala nû ye û her ji kevin de miletên arî li Rojhilata Navîn bi şêwekî giştî û li welatên Mezopotamya bi şêwekî taybetî pêşwazî li sala nû dikirin û dikirine cejn. Ahengên cora û cor bi vê hilkeftê digêran û her êkî ji wan bo cejn û ahengên sala nû rojek ya çend roj dest nîşan kiribûn û her êk navek digotê. Someriya digotê cejna Zakmok, Babiliya digotê cejna Akîto, Mîdiya digotê Newroz. Ta nuha jî gelê Kurd bi şêweyekî giştî rêwresmên taybet bi ahengên cora cor bi vê hilkeftê digêrin. Ev roja çarşema Nîsanê li behoriya me Êzidiya de vedgeriya serdemê kevin. Serdemê destpêka a kewna dinyayê çêbûyî. Em heta nuha em Êzidî wekû miletekî î kevin xwe dibînin rê û resmê ê divê cejnê em bi rê vedin. Ev çarşem nêva meha Nîsanê ye li behoriya me Êzidiya de li wextêka destpêka a dinyayê kewnê çêbûyî her heft melaîka direk çêkirin ku asasa dinyayê deyn kewna dinyayê deynin. Ev hêka ka îro em behoriya xwe ka ewa xwe pîtîn û em dikine remzekî vê çarşema Nîsanê. Ew wekû ka şiklê erdê î beydawiye yanî şiklê hêkek yani ney gurê bera. û ev lewnêka lî dikin wekû rengê ê salêna yanî nûbera biharê yani nêva biharê hengê li behweriya me de hengê erd kewinî û erd bi keskatî her. û heta niha em Êzidî em xwe dibînin ku resentirîn miletin yanî kevintirîn ayîna li cîhanê de heke em van rê û resma bi kar tînin. Ev ceşn her sal em bi kar tînin nêva meha Nîsanê li sala meselen her sal em vê cejnê kar tînin rê û resmê wê bi rê vedibin û em nû dikin. Ji ber ku li gelek behweriya me heye ku li vê îtîqadên me Êzidiya de li vê mehê de berê zewacî nebû yanî bûk netanîn. Me digot Nîsan yanî bûka salê yanî bûkekê ser xwe re qebûl nake. Rica ev heta niha jî em wekû Êzidî vê rê û resmê bi rê vedibin wekû serê sala me Êzidiya ye. Hêvara cejnê li Pirsgeha Pîroza Laliş, fitîl û çiraya li sûka Marîfetê û li ber nîşangehên xas û çaka vê dixin û her kesekî amade divêt pişikdarî di vê rêwresmê de biket. Her wisan dîndar û qewlzan qewl û beyta bi rêz dikin û sema jî tête kêşan. Zarok û genc qesta hewrî û gund û bajê ra dikin, kulîlkên Nîsanê û bênavê ku ji re dibêjin karî diînin. Bazen. Ya şêxê min e, danê quba mezin e. Ya şêxê min e, danê quba mezin e. Yara danê lêçîne, bebê melek dixesine, dixebîne dînê me. Merasîmê vê ceşnê ev bîda vê ceşnê wextê roja dinya çêbûyî kewna dinyayê li vê rojê dinya kewinî erd kesk bû. Dar kesk bû, nebat kesk bû, her tiştek kesk bû. Gul û kulîlk Nîsanê li vê heyva Nîsanê de kesk bûn. Ji ber vê yekê ev kirine serê sala Êzîdxanê û ev ev ceşne ji ji roja dinya çêbûye heta nuha ev kevintirîn ceşna li cîhanê de. Ji ber ji ber ku ev Ceşn li xweşiya salê hemûyê de çêbû. Yani ev xweşiya salê hemû yani dibêjime te her her çar werzê zivistanê û havînê û biharê û payîzê ev roj ji hemû roja miqedestir e, ji hemû roja xweştir e, ji hemû roja bihareke kesk û rengîn û gul û kulîlk û nêrgiz tê. Ev ev roj roja sersala Êzdiyan ge sal difetilê. Me hêk sor kirin û me gulê nîsanê anîn û me bi derya vekirin. û ev rojeke pîroz e û xwestin vê rojê em hêka çê dikin û em gula tînin derya vedikin. Nihanekî em jî li vir hazir bûne, cejna me ye, cejna serê salê ye. Ez vê cejnê li miletê Êzdî tevahî pîrozî dikim, li her derê cîhanê hemû kê Êzdî hebin ez vê cejnê lê pîroz dikim û li miletê din jî pîroz dikim. Bi rastî jî ev cejneka geleka pîroz e li ba me ji ber cejna serê salê ye. Û nihanekî em jî em li vir hazir bûne, em hatine ber zehretê, em jî dua dikin ji xwe re, em jî duaya dikin ji êxsîrê xwe re ino bi zûtirîn dem ew jî rizgar bin ji destê DAIŞ'ê. Û em jî hatine vê derê me jî me kulîlkê sor me rêya xwe de anîn û me jî ji xwe re li vê derê me me dadan. Û mana van jî ew jî nîşanek e, nîşanek e ji vê îdê. Belê bi rastî jî me jî me hazirtiyê xwe kirin, me hêkê xwe me sar kirin, me jî me cejna xwe me kilîcî çêkirin, me îdê me îda xwe me gêra, me îda me cejna hevalê xwe pîrozî kir. Me jî bi rastî jî me xwedî ino em weke ciwanê Êzidî li vî emrî jî me xwest em çanda xwe jî diyar kin. Ji mileta re jî û ji miletê xwe re jî me ji xwe bi cil û berkê kevnar kir. Cejna me, cejna me, çarşema Nisanê pîroz be, pîroz be li hemî Êzîdxanê. Cejna me, cejna me, çarşema Nisanê pîroz be, pîroz be li hemî Êzîdxanê. Cejna me hat kulîlk vebûn, xweşî kete cîhanê. Cejna me hat kulîlk vebûn, xweşî kete cîhanê. Keç û xort de rabin ser xwe, rabin bigirin dîlanê. Keç û xort de rabin ser xwe, rabin bigirin dîlanê. Li vê cejnê û şehyanê, roj roja Êzîdxanê. Li vê cejnê û şehyanê, roj roja serhildanê. Cejn hat, cejn hat, kesk û sor xemlî welat. Cejn hat, cejn hat, kesk û sor xemlî welat. Xemilîn deşt û çiya, azadî ji wê ve hat. Xemilîn deşt û çiya, azadî ji wê ve hat. البعيدة داخل ما تيتكن البعيدة خيرت خو تشيتكن تشنا سر مريت خو تشنا بر شخصيت خو هريك تشبر خو داني خو خوش كاملة ورب العالمين بقدم هون بخير وخوش دين بينا في قلي بخدي ما يباري ما خوانت خو تشيكرينا وخدي ما هيك خو صور كرينا وخدي همو كان خو شوشتيا وبدلكي باقش وبدلكي باقش ما جي خو البي قلي قرتي ام هاتينا اف قلي كاري هيفيا كچن ازدي شقوشام همو بقى. حتى انتقلت يكش ما من انتقلت خنا تركيني نا ولا دا كان باكر نايم ابي انتقلت خب ام تركي انت حتى كنت كش ما هم تركينا هذا وان شاء الله خدا دجم البرمجه كيني ومباني خدا كنجات بيخسير او جي بينا چاي شنگالي ودستيفان بخوفا در كوين وخدا جاك الهانا يزيديا بي خدا جاك هنا يزيديا ربك وجاك اف دولتنا كج يزيديا ربكين. خدای ری و رسمی ادوی او جی نوها موجود را بحث کر وکو وقت دسپی کا دنیای او کری کلاندنا هيك وقت مياندنا أرضية وقت أرض هات جبراندن بري أرض هات جبراندن الباوريا ما زيادة أبي بتشاي وهر شاريارا تسيرين شار كنارا اللالش سكني قوتن أبا حقوارا يعني هاتانا كي اللالش داهر نبو يعني هيفين بو هيفيني أرض نو أرض جمدي ونو أرض بكسكاتي هاتو أرض بكسكاتي خملي يعني أف كلاندنا هيك الباوريا مدى وكو جمداندنا أرضيا ورنگدانا هيك جبلي كسكاتي و او الرنجت بهارجي البهوريا ما از جايدا بيو وقت رب العالمين وهر هاف ملياكتا درك شكري ادفيان كنياتك افا بكن او در خلبر صاف وهيبه رب العالمين وملائكه ندقر برنجات خملي وباجقي باجقيناوي اخو افو باو اجر تشيبو بجا حتان هوي امو هيك ادبينن وكو شكل دركه ام ادبينن اجبر شكل ارديجي واجبر شكل ودري. خود تاریخ في تاریخك تعیینین وكو تاریخ و گری سر دم دسپیکا کنیاتا دنیای چه بو وجا غیر رب العالمین یک وكو گوتی كونا دنیای نزانه ازانم الفلسفه ما از زیاده يعني اج دسپیکا كونا دنیای دا جشن اب جشنا تاوسی ملک تا اهل دان اف جشن حتى انها قلق ملت تكفن دوي وقتي خودي پرس من بري فان آینا من حدیثا یورا کرا بحث کر يعني في جشن ابكارتين يعني حاجي ملت كان هو في جشن ابكار بينه هي او عادات وتقاليد ادوي سردم دسپیکا دنیای هر او جشن حتى انها يجي ام كارتين. Vera îdê em debîha xwe dikujin, em xanê xwe kar dikin sibehî ra sibehî berî î roj derkeve em rabin em ticaretî dibin em bi xişkmayê xwe maç dikin. Em di karê xwe dikin sibehî zû de em radibin î bi roj derketin re em radibin em hêkê xwe datên û îda xwe kamil dikin û û me kulîlka bi derê xwe vedikin sibehê şêv de roj derketin re. Îro Îda Tawis Şîmeleke Îda Çarşema Nîsanê ye. Weka vê rojê Tawis Şîmelek bi ringê Têrtawisê dahirî serdarekê bû. Çend dinya hemû jê re kenî însan, heywan, cemalê Xwedê nebat çend hemû jê re wisa gul vebûn û bişkivîn. Li vê rojê me got Îda Tawis Şîmeleke Îda îmana me ye. Li vê îdê em diçin îda da ku bavê xwe destpêkê pîrozî dikin û em têne lalê şax em têne heca xwe em xwarinê xwe re tînin vexwarinê her însanekî dilê me wî jêk mayî rojekê yan jî me peyveka xel gotiyê em li vê îdê em diçin pêk tên em xwarinê tîne vê em têne vê derê weka seyrangeha em tên ziyaretî dibin ber qubeyê xwe ber mezargehê xwe. Heka yek însanê ji me bimîne yan keçek ji ên me xwişkek dayikek ji ên me bimîne Em ne tirka rêwrismê xwe din, ne tirka rojê xwe din, ne tirka Eyd û Erefatê xwe din. Ev îdeke gelekê xweş e em îro hatîne ber ziyaret. Ev îdeke gelekê muhim e li ba Êzidiya hemû. Weke gelekê me viya keçikê Êzidiya hemû li ba me ba nevê li destê DAIŞ de. Me vê zû yanî bêne ba me û me dîsa îda xwe vê re bikin. Bi rastî rojeke geleke xweş e û li ba me bes weke dilê me sar e. Em hatîne vê jî bes dilê me sar e em hatîne dua çî bin ji vanê girtî re û em me vê weke em hemû dua çîne ji vanê destê DAIŞ re hemû re me vê Êzidî hemû bigihîne yek weke weke hemû îda xwe vê re bikin hemû bêne ber laliş vê re laliş gelek wek qenca lalişê nûranî ji Êzidiya hemû re. Rojeke Êzidiya tê ev cilkêt Êzidiyayne cilkêt berê ne. Weke me got me divê me em yanî berê vegêrin. Em cilkêt berê yanî bîra xwe bînin em berê bîra xwe bînin me got cekê min ê berê çilo bû. Çilo Êzidî berê dimeşiyan me got em şikin hew vîze vî re meşînim hatîne Lalişê Nûranî em ziyaretî bikin. Heyat her heyata berdewam e. Yani ka zinam rastî bijî heyat bê heyat yani jiyan nabê. Heyat hera berdewam e. Bes pa ez bijim te na yani ne sedî sed. Yani heka ka kêfxweş jî bin ji dilê xwe ne kêfxweş in. Ka wisa yani ka wisa kêfxweş jî bin ji dilê xwe ne kêfxweş in. Ji ber kedîm çavê me tijî girîn e û dilê me hemû şikestî ne. Yanî ji ber van girtiya û ji ber vê fermanê. Yanî em Êzidî em riska fermana ne. Ya şêxê min e Xudanê quba mezin e Ya şêxê min e Xudanê quba mezin e Ziyareta me diçine Bebê melek şêxa sine Li vebîna dînê me ye û dînê bavê me ye Vebîna dînê me ye û dînê bavê me ye. Edî mîro edî û dermanê hey fuadî Şêxê min e hey şêxadî Dermana dilê fuadî Xedîna dînê. bavê me ye Va dîna dînê me ye û dînê bavê me ye Hola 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 Sultanê Cimrî Sor. Sunneta sod û dilê Kirvedîna xerzê gulê Sunneta sod û dilê Kirvedîna xerzê gulê Dixemilê dixemilê Şerfedîna dînê me ye Ber bike boriya Bila berdareş xumriya Kirvedî mêr edawiya Kirvedîna dînê me ye Kirvedîna şerfedîna Hecî ke vê ceşnê ev kar bînê çi ferq û cudahî li nêv de nîne herekê ev hesbê ê weke gotî bîr û baweriyê xwe vê ceşnê ev kar tînê. Wextê ke niha meselen miletekî cihwa heye, miletekî fila heye, bisilman heyne ew jî vê hêkê ev reng dikin bes ew jî her hemû vedigeriya serdemê ê kevin û her vedigeriya nêva biharê. Û her herekê bahweriya xwe ev tiştekî herekê îtîqada xwe ev tiştekî heye. Bes Destpîka vê cejnê berî serdemê ê çend melaîka hemû kar. Ramana vê ka berê çilo xweşî bû, dîlan bû, şahî bû, nuhak ew keçik û jinê dike dîlan dikirin û xweşî dibirin, nuha li destê wan hova deyna û nayne rizgarkirin. Li hemû li vê derê li vê derê bûn û dîlan kirin û xweşî dikirin û nuha li wir in, bi hêstir in, bi derd û xem in û dilê me jî ê wan re ye û heta dinê Heta dinyayê yek naşkê û namire çi bi silaha xwe û çi bi qelema xwe wê dîm bi serkeftî bê. Ceşna sersalê çarşema Nîsanê sersala Êzîdxanê. Ev çend sala tu bûye ceşna bêşahî, ev çend sala tu ceşna hêstira derd û xema kul û kovanayî, ta bê dîlan û xweşî, bê reqs û semayî, tu ceşneke bê serûberî bi kerasê hizinyayî, wek miletê xwe tu jî birîndara derbêt bê eslayî. Hey taca serê cejnê cîhanê, cejna sersalê, çarşema Nîsanê, sersala Êzîdxanê. Şervedîna şervedîna Lêlê quba zêrîna alem ziyaretê çina bebê melik şerfedîna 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 dînê me ya.